Baboi bí lomdannai gídakkun. Bagémpé ursugela gíkuné bírséngké agomdém tatla bí lomgésukang. Bí agém ajjouko sagripé dumogela okai méto. Bírsai, sang, tatku. Kapikan baboiyé? Bírsé bí durasukang. Yampo yégobotum bí town olop gíyé émdang malang. Baboi? Nokké okkosine bilíkpénam kaman. Baboi édé. Yampo rokompé gíyé émdang malang. Chappai bí bírsém okkomsin lumomapé lomdanna gípakkangku. Bírséngké asindé bík émna bésangkang. Oko agomén sé? Silo Chappai bí kapila Tamarké agomém bím édémpé luton? Tamar bí botumkolo okai bilíklang émta bím. Tamar bí baboi kolo ngom okai bilíklang émmato. Bírsé bí méla méngab latomang. Bí asutko édémípé lambédo dagla duto. Oko agom abaji? Okolai mamurkong píram mato. Longko porokkonam murkodém bímmai bilíkyam aiyapé. Édémíng bilík paipé. Sanné ngo kokki ngere goyingku doludak émdagai, édémai lulík tungkusong. অসমীয়াৰ হেঁপাহৰ বাপতিসাহোন ৰঙালী বিহু উপলক্ষে গোগামুখ NHPC ৰোডস্থিত hero অংকিত মটৰ্ছে আপোনাৰ বাবে লৈ আহিছে বিশেষ আকৰ্ষণীয় অফাৰ। Cash discount, exchange bonus, 25,000 টকা পৰ্যন্ত ৰেহাই। সকলো কোম্পেনীৰ সকলো ধৰণৰ স্কুটি আৰু মটৰ চাইকেল সলনি কৰাৰ সুবিধা উপলব্ধ। লগতে লাভ কৰক এটা ফ্ৰী হেলমেট। ইয়াৰ উপৰিও গ্ৰাহকৰ লাভ তথা সুবিধাৰ প্ৰতি বিশেষ গুৰুত্ব প্ৰদান কৰি অংকিত মটৰ্ছে গ্ৰহণ কৰিছে বহুতো অন্যান্য উপহাৰ আৰু সুযোগৰ ব্যৱস্থা। সেয়ে দেৰি নকৰি এতিয়াই যোগাযোগ কৰক 8011409995 আৰু 83990146009 নম্বৰত। ধন্যবাদ।